Buenas, del taladro que está en oferta sería este que está por acá. Este es taladro, atornillador y rotomartillo. Vamos a ver si se ve mejor. Ahí. Viene con 18 velocidades, 2 intensidades de fuerza, un nivel. Aquí es para poner las puntas. Y cuando uno le da la marcha, ahí te indica la carga. Viene con su estuche plástico, 2 baterías, una adicional, el cargador, 1 año de garantía y el soporte para la faja o el cinturón. Sale para 39.950 como indica la publicidad. Igual les recuerdo que si tienen dudas o consultas nos pueden escribir al WhatsApp 8654-3226 y estamos ubicados en Turrúcares de Alajuela. Del cementerio de Turrúcares 250 metros al sur y el cementerio es el que está por las bodegas de Repuesto Gigante.